Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 4, daw kaji 1 kaw na 16 kaw rawng ai chyum jaw hta, sa ra na ai ni, anhte chyawm myit hpang sa wa ga. Ndai Ehpesu laika gaw, anhte grau na, ndai nawku hpung shawng lam hpe grau na jaw ai hku na sa lu na matu, kasa Pawlu yaw shadawng shada let, ndai Ehpesu nawku hpung hpe shi ndai chyum ga ni hte shi shagun dat ai laika re. Nawku hpung hte seng na shi daw kaba 1, 2, 3. Dai gaw gaw, Karai Kasang hpe kamsham ai majaw, Karai Kasang jaw da ai lam ni, Karai Kasang kaw na hkam la lu sai sali wunli ni, dai hte seng na, anhte kamsham ai ni gara hku rai sai ngu ai hpe, daw kaba 1, 2, 3 gaw shi tsun dan ai. Daw kaba 4, 5, 6, dai daw kaba 3 gaw gaw, hpa baw lam shi bai tsun ai nga yang she, nawku hpung rai sai re majaw, nawku hpung masha ni, nawku hpung ngu ai gaw, gara hku na tatut bai sa ra ai, ngu ai, dai daw de shi bai tsun ai hpe mu lu ai. Ya ndai daw kaba 4 gaw gaw, shawng nnan shi nawku hpung hta, nawku hpung ngu ai gaw, langai sha, madu langai sha, hkalup langai sha, makam langai sha, dai zawn re, langai sha re, re ngu ai hpe dai hpe shi shadum ai. Hpa na nga dai, dai hku nga jang she, ndai Ehpesu nawku hpung, Ehpesu mare gaw mare kaba, maga yungga lam grai kaja ai mare kaba langai re. Dai gaw, masha amyu hkum sum hpa nga ai. Dai re majaw, dai Ehpesu nawku hpung kaw mung masha hkum hkra lawm ai. Dai gaw Hebre, Heleni, Grik, Roma ni kaw na lawm ai, kaga, ndai tara maigan ni ngu ai, dai ni lawm ai. Dai zawn re ni yawng lawm ai, yawng malet nhprang ni mung sa shang lawm ai. Dan yang she, kaning re ni mung dai gaw lawm ai. Madang n bung hkat ai, lu su matsan madang n bung hkat ai, masha amyu hpan n bung hkat ai, yawng dai gaw, nawku hpung sha sa tai taw nga ai. Dai re majaw, nawku hpung ngu ai gaw, Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la ai Madu hku na hkap la kamsham ai yawng mai shang lawm ai shara re. Dai yawng mung, makam langai, Karai Kasang langai, hkalup langai kaw na sha re ai ngu ai hpe, shi bai shadum ai ngu ai hpe mu lu ai. Dai ni anhte nawku hpung hpe anhte bai yu ai shaloi mung, ndai lam hte wa shachyaw ai shaloi, dai ni anhte nawku hpung hta rai timung, ya, anhte hka, Myen mung kaw mung, anhte amyu ga hku na, nawku na ngu ai gaw, ya gaw bumga hkan ai pyi nau n mai sai. Bumga hkan ai mung ya Kala, Palawng, Masam, Miwa, Myen, Kala, mahkra dai hku na kayau wa. Ya amyu ga hkan nga jang gaw, grau nna masha amyu hkum wa. Anhte masha ni mung, kaga hpunau ni hpe la ai, num ya, num jaw, num ya, dai hku na, mahkra kayau mat. Kayau mat ai re majaw, dai ni na anhte na nawku hpung hpe yu ai shaloi mung, masha amyu hpan langai sha n rai taw nga, madang langai sha n rai taw nga, yawng gaw hkum taw nga. Dai hte ndai Ehpesu nawku hpung hpe kasa Pawlu tsun ai hpe yu ai shaloi, ya dai ni anhte nawku hpung mung, ndai hpe anhte myit yu na shara rai wa ai ngu ai hpe, ndai gaw mu lu ai hku re. Ndai gaw, daw kaji 1 hte 2 hpe anhte yu ai shaloi gaw, Shawng nnan gaw, ndai grau ji 1 kaw na 6 hpe byin chyum na, shawng yu ai shaloi gaw, ndai gaw, daw kaji 1 gaw shi nnan tsun hpang mat wa ai, dai gaw htu daw kaji 6 du hkra e dai lam hpe shi sang lang mat wa ai. Madung gaw shi tsun mayu ai gaw, ndai, dai re ai majaw, nanhte hpe shaga la manit dai, shaga la ai lam hta e nanhte ging dan ai hte hkawm nga myit ga, nga. Ndai, ging dan ai hte hkawm na matu, ging dan ai hte hkawm na matu ngu ai gaw, ndai daw kaji 2 gaw, lam shagu hta myit nem ai hte, lam shagu hta myit gyip nna, myit galu kaba ai hte a hkawm nga. Daw kaji 1, 2 gaw shi, nawku hpung masha ngu ai gaw, Madu Yesu Hkristu shaging shadan la ai, Karai Kasang shaging shadan la ai, nang ram na n re, na a kaji kawa ni ap nawng ai majaw mung n re, kade majaw mung n re, Karai Kasang nan nang langai hpe nan tsawra ai majaw, shaging shadan la ai shi kashu kasha tai na matu. Dai re ai majaw, lam shagu hta myit nem ai hte lam shagu hta myit gyip nna, langai hkrai hpe gaw Karai Kasang shi tsawra ai majaw shaga la ai. Dai re ai majaw, mi ya nawku hpung kaw gaw langai hkrai hpe Karai Kasang shaga la ai hte maren, langai hte langai gaw machye machyang n bung ai, madang n bung ai, amyu ga n bung wa ai. Dai re ai majaw, n bung ai re ai majaw, nang nawku hpung kaw shang lawm ai nga jang gaw, nang langai myit ra ai hku na gaw byin wa na n re. Nang chye da ra ai gaw, amyu hpan shagu lawm ai, madang hpan shagu lawm ai, machye hpan hkum ai, yawng hpe gaw Karai Kasang tsawra ai majaw shaga kahkyin da ai sha re ai. Dai re ai majaw, langai hte langai chye na hkat na matu, langai hte langai shagrit shanem na matu, langai hte langai hkam sharang na matu, ndai gaw lam shagu hta myit nem ai hte, lam shagu hta myit gyip nga. Bai tsun ai, myit galu kaba ai hte a hkawm nga mu, nawku hpung kata gaw shang lawm ai, myit galu ra. Kalang lang gaw, anhte myit ai hku n rai wa jang, myit n galu wa, nawku hpung kata gaw mung. Shada kanawn mazum ai lam hta, shada tsun shaga hta, ya grau na gaw ndai nawku hpung hpe woi awn ai lam hta, shada n chye na wa jang, myit n galu wa. Zuphpawng sa mung, 10 chyen nga timung, 10 chyen, aten tup tup galaw ra, mungdan nga timung, laban shani gaw America kaw gaw, ya de Omaha kaw du yang mung, shani 12,000 nga na hpawng gaw, shana de 40,000 du hkra gara bun ai na, ngai mahtang mungga galu ai kun, shanhte mahtang lamang law mat ai kun, n chye mat ai, hpang ai mung, 12,000 nga na wa, anhte sa ra gaw, 11 chyen kaw na sa mat wa, kaw na shana 40,000. Htaw Texas kaw bai galaw ai shaloi mung, shana, jahpawt 7:00 kaw na pru mat wa, shana 2:00 ram gaw she, yup ai nta de bai du wa. Dai pyi, dai shani gaw shan n hkrup lu, hkau soi sha hkrup na, jahpawt nawku gaw hkau soi sha, dai gaw hpawng kaba sa mat wa, dai kaw na ngut ai hte, dai gaw mung hkau soi bai jaw sha, dai sha na kalang dinghku hpawng, la hpawng, num hpawng, hpu, 2:00 du ai ngut ai ten du hkra mung hkau soi du shaw jaw sha, dan yawng shan n hkrup mat, dai shana gaw, hamburger hte, shana 2:00 ram she wa na, dai hku dai shangut ra. Sumi gaw, aten shachyut ai mungdan nga timung, anhte a masa nan dai hku, gara kaw du timung, dai man mat ai ga langai, dai mung gaw, anhte a identity langai langai, anhte a masat masa langai, Jinghpaw ni nga timung, dai hku re ngu ai, dai hku chye na, da na hku zawn rai wa. Sumi gaw, anhte myit galu ra, nawku hpung gaw, anhte a masa, anhte chye na, anhte myit galu ra, hkam sharang ra. Dai hku aten n hkungga re majaw, ya ngai n hkam lawm sai, kaga bai htawt. Dai gaw mung aten gaw hkungga sa, hkungga sa, lama mi bai dang na ra, hpa na n bung ai, sawn hpan n bung ai, masha myu hpan n bung ai, madang n bung ai re majaw, gara kaw mung nang myit dik hkra gaw, lu shang lawm na n re. Dai hpe kasa hku shi chye shangun yu ai, ngu ai hpe mu lu ai. Dai rai jang, ndai nawku hpung hta, nawku hpung masha langai tai sai kaw na gaw da, ndai nawku hpung hpe Karai Kasang a yaw shada lam gaw, Dai nawku hpung masha langai gaw ningnan ai myit jasat langai pru wa na matu, yaw shadaw shada. Sumyu gaw, anhte myit, mi na myit hku na gaw, anhte dai hku sha re, rai timung, anhte hta galoi mung n myit ga lam ni myit wa na, anhte galoi n lu galaw ga ni lu galaw wa na, moi ngai myit grai kadun ai, ya, chyi mi galu wa sai. Sumyu gaw, galai shai wa. Kalang lang gaw, masha amyu hpan hkum jang she, ya kaga, dai ni gaw Ko Su Teng ni mung n mu mat, Ko Jaw Lin ni mung gara de pru mat wa sai, kaga ni mung n lawm wa, dai sumyu wa myit n galu wa sa ma dai mung, dai nawku hpung gaw shang lawm gaw, Jinghpaw hku chyeju tsun anhte lawm tim hpa, ngai shawng na bat tsun na ngu ai hte, gan malap kau, dum wa ai yu ai shaloi gaw, shanhte n rawng taw nga jang n tsun mat. Ya hte na bat gaw, lam ni kayau kaya, ya ndai bat gaw, sep gawp nan n mu mat ai, nga jang gaw, sep gawp n tsun ra mat ai hku. Sumyu gaw, lam magup hta myit galu ra ai. Sumyu gaw, anhte myit ai hku na gaw, byin wa na n re, dai hpe kasa Pawlu htawng madun ai ngu ai hpe mu. Karai Kasang a chyeju yawng hpe jaw da ai. Karai Kasang a shaman chyeju ngu ai gaw, anhte langai hkrai, ga hku tsun na, mana, mana ngu gaw, gumrawng na matu n re, gumrawng wa na matu n re, anhte langai hkrai gumrawng gumtawng rai wa na matu n re, Karai Kasang a shaman chyeju gaw. Hpa na nga jang, aw, ngai gaw Karai Kasang a shaman chyeju grau hpring ai nga na, grau gumrawng na matu n re. Ngai hpe Karai Kasang grau jai na majaw, ngai grau gumrawng na matu n re. Grau shagrit shanem na matu re, Karai Kasang a shaman chyeju ngu gaw. Karai Kasang a shaman chyeju nang chye na magang, na a hkum hpe yawng a man e shagrit shanem dan ra. Dai rai majaw, nawku hpung gaw yu dat ai shaloi gaw, shaman chyeju de hpring ai ngu gaw, gade lu shagrit shanem ai. Dai kaw she re, la nga gaw, shaman chyeju grai hpring ai shagrit shanem ai lam gaw n nga, lani hte lani grau hkum tsup wa magang, ga shaga gaw lani hte grau lung wa magang, yawng hpe up mashung wa magang, ngai grau galaw, ngai hpe grau jai lang ai majaw, ngai tsun ai hku rai ra ai, dai hku bai rai wa sa. Dai hku n re na, Karai Kasang a shaman chyeju ngu gaw, nang grau shagrit shanem na matu re na. Bai na, Karai Kasang a shaman chyeju ngu gaw, Karai Kasang nang hpe jaw ya ai shaman chyeju hpe nang chye na nga jang gaw, mayak mahkak, dai zawn re myit n galu na zawn re, dai zawn re pru wa magang, dai ni hpe nang hkam sharang na, gara hku karum lu na, dai de sa ra ai. Aw, ndai nawku hpung hpe ngai gara hku na karum, grau na karum lu na, dai de du ra re ga. နောက်ဆုံးတော့ ငါ ကိုစိုးသိန်း ရောက်လာပြီ။ ကျွန်တော်က ခုနက ဒီကနေ့တော့ မြန်မာလို ပြောစရာမလိုတော့ဘူးလို့ ထင်တာလေ။ အဲ့တော့ ဒီမှာက အသင်းတော်ရဲ့အကြောင်းကို ဒါ ကျွန်တော်တို့ ပြောနေတာဖြစ်တယ်။ အသင်းတော်ဆိုတာ စည်းလုံးညီညွတ်ဖို့ဖြစ်တယ်။ တစ်ယောက်တစ်ယောက် လူမျိုးမတူ၊ စကားမတူ၊ အဆင့်အတန်းမတူ၊ ပညာရေးမတူတဲ့အတွက် တစ်ယောက်တစ်ယောက် နားလည်မှုအားဖြင့်၊ တစ်ယောက်တစ်ယောက် သည်းခံခြင်းအားဖြင့် ဆက်လက်ပြီး အသင်းတော်မှာ ပါဝင်ဖို့ဆိုတဲ့ အဲ့ဒီခေါင်းစဉ်နဲ့ ပြောနေတာဖြစ်တယ်ဆိုတာကို ပြောပြတယ်။ ဧဖက်ဩဝါဒစာ အခန်းကြီး 4 အခန်းငယ် 1 ကနေ 16 ဖြစ်တယ်။ အခန်းငယ် 1၊ 2 ကို ဒါ ကျွန်တော်တို့ သွားနေတာဖြစ်တယ်ဆိုတာကို ပြောပြလိုပါတယ်။ Dai rai majaw, daw kaji 3 kaw bai yu ai shaloi gaw, wenyi a myit hkrum ai lam hpe ngwipyaw ai makyit sumri hte hkan shatup na larau ladau rai nga ai. Wenyi a myit hkrum ai lam hpe, wenyi hta myit hkrum ai ngu ai gaw anhte tsun taw nga ai. Rai timung, wenyi a myit hkrum ai lam hpe da, ndai gaw, ngwipyaw ai makyit sumri. Ngwipyaw ai makyit sumri ngu gaw, anhte shada da gaw ngwipyaw simsa na matu gaw, langai hte langai hpa n mu hkat ai, asan sha mu hkat ai, gade ngwipyaw ai. Dai hku n mu jang gaw, nang nawku hpung kaw shang lawm ai wa grai yak na ai. Sura wa hpe yu jang gaw, daru na chyeju. Dai hku rai wa ai, hpa ngwipyaw simsa n rai. Wenyi hta myit hkrum ai ngu gaw, nawku hpung de ngu gaw, wenyi hta myit jahkrum nga ai nga. Wenyi hta myit hkrum ai ngu gaw, ngwipyaw ai makyit sumri dai lawm ra. Ngwipyaw makyit sumri hte hkan shatup na larau ladaw. Ngwi pyaw na matu mayat, langai hte langai chye na ra ai, langai hte langai hkam sharang ra ai. Wenyi hta myit hkrum ai, langai hte langai n lu hkam sharang ai, langai hte langai n lu karum ya ai. Tinang yak wa jang, yak wa hku na, shara grai chyat wa jang, gara hku rai wa na, oh, shi chyat na rai nga, grau, tinang grau, masha ni shang lu shang wang lu nga ga, tinang grau na, galaw na n re, grau chyat wa jang, tinang grau. Dai hku nga jang gaw, kadai mung dai hku nga jang gaw, chyat ai gaw, kadai mung dai hku rai wa jang gaw, mahkra ga kaprang ai dai hku sha rai wa na ra, sharam na matu, dai gaw tsun ai, ngwipyaw ai mahkyit sumri, langai hte langai chye na hkat ai dai hpe tsun ai, ngu ai hpe, dai gaw mu ai. Daw kaji 4 kaw na 6 hpe bai yu ai shaloi gaw, ndai 1 kaw na sha rai mayat, ga hpaw hku tsun ai. Nanhte hpe shaga la ai lam hta, myit mada shara langai sha de shaga la manit dai hte maren, hkumhkrang langai sha hte wenyi langai sha rai nga ai. Madu langai sha, makam masham langai sha, baptisma langai sha rai nga ai. Yawng mayawng a Kawa ngu ai Karai Kasang mung langai sha rai nga ai. Shi gaw yawng mayawng a ntsa e rai nga nna, yawng mayawng hpe sharai ai hte yawng mayawng a kata e rawng nga ai. Maren sha re. Yawng maren sha re ngu ai dai hpe ngu ai. Ngai kaw sha Karai Kasang rawng ai n re, ngai grau lu galaw majaw, langai hkrai kaw Karai Kasang, langai hkrai kaw Karai Kasang rawng ai rai majaw, dai langai hkrai hpe nang n dawng n yawt ai gaw, Karai Kasang hpe n dawng n yawt ai. Nawku hpung kata kaw n tsun. Nawku hpung shinggan Karai Kasang hpe n chye ni hpe n tsun. Nawku hpung kata na ni hpe tsun. Dai lam jaw ndai daw kaji 1 kaw na 6 ngu ai gaw, nawku hpung kata gaw, anhte shagrit shanem ra ai, anhte myit nem ra ai, anhte myit galu ra ai, tsawra myit madun ra ai, kahkyin gumdin ra ai. Dai hte, anhte nawku hpung kata gaw sa ra ai, ngu ai hpe, ndai gaw mu lu ai. Bai na daw kaji 7 kaw na 11 hpe bai yu ai shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu gaw nawku hpung kata kaw shang lawm taw nga ai nawku hpung masha ni langai hkrai hpe chyeju ren di na jaw da. Langai hte langai, tsun mi gaw, chyeju ngu gaw, langai hte langai lu galaw bungli n bung hkat ai. Langai hte langai dai hku na galaw da ngu hpe mu ga. Nanhte hpe shaga la ai lam hta myit mada shara langai sha de shaga la manit dai hte maren, hkumhkrang langai sha hte wenyi langai sha rai nga ai, Madu langai sha, oh, sorry, 7 de, 7 kaw na 11. Dai hta kaga Hkristu a kumhpaw kumhpa hpe sharam ya mi ai hte maren, anhte langai hte langai hte hpe dai chyeju ren di mi. Dai re ai majaw, shi gaw tsaw ai shara de lung wa yang, bawng dung ai ni hpe rim la nna, masha ni hpe kumhpa jaw wu ai, nga nna tsun ai. Ning nga lung wa ai ngu ai gaw, dinghta ga a lawu tsang de shi hkum nan yu hkrat wa ai hpe tau yu nna tsun ai n rai ni? Yawng mayawng hpe jahpring shatsut na matu yu hkrat wa ai wa gaw, sumsing lamu nlang hte a ntsa hte lai lung wa ai wa nan rai nga ai. Hkristu a hkum hpe shagrin jat wa u ga, gun hpai ang ai bungli a matu chyoi pra ai ni hpe shakut shatsut na. Ndai gaw, chyeju yawng hpe jaw da ai, daw kaji 7 kaw, anhte 1 Korinhtu daw kaba 12 daw kaji 7 kaw mung, dai chyeju a lam, dai hpe mu lu ai. Chyeju ren di na jaw da sai, nga ai rai majaw, ndai chyeju a lam hpe bai yu ai shaloi, htaw daw kaji 11 kaw yu ai shaloi, Hkristu a hkum hpe shagrin jat wa u ga, gun hpai ang ai bungli a matu. Daw kaji 7 kaw jaw da ai chyeju gaw, daw kaji 11 kaw tsun ai gaw, Hkristu a hkum hpe shagrin jat wa u ga. Anhte lu ai, anhte chye ai, anhte galaw lu ai mahkra gaw, Hkristu a hkum hpe shagrin jat a matu. Ade a matu mu n re. Dai re majaw, ndai matsat kaw na shi, dai lapran kaw na dai hpe yu ai shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu gaw shi si hkam ai a marang e, shi lamu de lung ai, bai yu wa ai, dai hpe shi gara hku tsun ai nga jang she, ndai makam masham sak hkrung lam hpe lu la na matu shi gaw lamu kaw na yu hkrat wa, yu hkrat wa na shi hkaw tsun sakse hkam ai tsun dan ai a marang e, dai gaw Karai Kasang a kashu kasha ni ngu ai law law bai lu wa. Bai lung mat wa ai na, lamu de bai lung mat wa. Lung mat wa shaloi, ndai naw ngam daw nga lamu kaw nung ya nawku hpung masha ni hpe tsun. Dai ni hpe gaw, chyeju mahkra, gara kaw na jaw ya ai ngu jang she, mi, Yesu rai n yu wa yang, mi, Israela ni hpe jaw da ai chyeju, mungkan masha hpe jaw da ai, htaw ningbaw ninghpang kaw na chyeju, dai mahkra, ndai kamsham ni hpe jaw da. Dai Israela amyu masha ni ya dai ni n lawm wa shi ai. Rai timung, dai ni hpe gaw, ya Yesu lung wa ai, bai yu wa shaloi, dai ni Yesu gaw yawng bai rai na matu, Esia yaw shada na dai hku re. Dai re majaw, moi na, ya na, ya hpang e, mahkra gaw, ndai makam masham langai sha, garai langai sha rai majaw, rau, hkam la lu ai chyeju arau rai na ngu ai, dai hpe, ndai gaw shi tsun dan ai ngu ai hpe mu lu ai. Dai re majaw, daw kaji 11 kaw gaw, anhte yu ai shaloi gaw, Hkristu a hkum shagrin jat wa u ga, gun hpai ang ai bungli. Ndai gaw, 12 kaw bai yu ai shaloi, 12 kaw na 16, dai hpe bai yu mat wa shaloi, 12 kaw shi tsun ai, gun hpai ang ai bungli a matu ngu ai hta, 12 gaw, shi gaw nkau mi hpe kasa, nkau mi hpe myihtoi, nkau mi hpe kabu gara shiga hkaw hkawm ai ni, nkau mi hpe hpung up hte sara di na jaw da mi ai. Ndai gaw, bungli alak mi shatsam da ai lam ni hpe shi tsun ai. Bungli alak mi shi shatsam da ai, ndai gaw, kasa, Hkristu hkum hpe shagrin jat wa na matu, kasa ngu ai gaw, Madu Yesu, Karai Kasang a kasa hku na shi sa wa. Yesu hpang hkan ai ni, sape 12 hpe kasa, Yesu hte arau nga ai, kasa ngu na tsun. Dai hpang ndai gaw, myihtoi. Myihtoi ngu gaw, ya anhte chye na myihtoi hpe, dai hpe tsun mayu ai ngu hta, ndai myihtoi ngu ai a lachyum hpe gaw, ndai 1 Korinhtu daw kaba 12 kaw anhte dai kaw mu lu ai. Dai hpe tsun ai. Ya anhte chye na gaw, myihtoi nga jang htaw, myihtoi Esaia, dai ni hpe sha sa mu. Ya ndai ga shaka ningnan kaw tsun ai myihtoi ngu ai gaw, ndai daw, 1 Korinhtu daw kaba 12 daw kaji daw kaji 10, 1 Korinhtu daw kaba 12 daw kaji 10 kaw, ndai kaw shi dai a lam tsun. Kaga wa hpe lamik kumla galaw dan na ahkang, kaga wa hpe myihtoi htoi na ahkang, kaga wa hpe wenyi hte chye ginhka ai ahkang, kaga ga hpe amyu myu chye tsun na ahkang, kaga wa hpe ga amyu myu lachyum shapraw dan na ahkang jaw da, shajang mi ai. Dai lam yawng chyawm gaw, dai Wenyi langai sha e nan shabyin wa wu ai rai nna, shi myit ra ai hte maren, langai hte langai hte hpe garan shachyan yu ai, ndai gaw, myihtoi htoi ai ngu ai lachyum shi, ndai gaw matut na shi tsun ai. Ndai shawng daw kaw gaw, ndai ga amyu myu tsun ai dai hte seng na, shi tsun ai. Bai na ndai gaw myihtoi, myihtoi ngu ai dai hpe man ndai kaw sha shi san lang dan ai. Ndai gaw, Chyum daw jang, ndai 12 gaw rai. Ndai myihtoi ngu ai lachyum gaw da, masha hpe shangang shagang na matu, shagrin ai, n-gun jaw na matu, dai hpe she tsun ai, dai bungli hpe she tsun ai, myihtoi bungli ngu ai. Ya anhte chye ai myihtoi gaw, anhte chye ai myihtoi gaw, yawng hpe gara hku n-gun jaw n jaw gaw, n chye sa, dum hpa, dum hpa tsun ai, dai hpe myihtoi ngu shadu taw nga. Ndai gaw myihtoi a lachyum hpe shi tsun ai gaw, dai hku n re. 14 gaw, 1 Korinhtu daw kaba 14 gaw, ndai gaw, rai na re. 1 Korinhtu daw kaba 14 daw kaji 3 gaw, myihtoi htoi lu ai wa chyawm gaw, masha ni hpe shadaw shangang ai ga, shadum shaprang ai ga, shangwi shapyaw ai ga, tsun dan nga ai. Dai gaw myihtoi. Anhte chye hku na, dai myihtoi hpe tsun ai n re. Ndai gaw, tsun mayu ai myihtoi gaw, shadaw shangang ai masha hpe, bai na shadum shaphrang ai, shangwi shapyaw ai, dai bungli hpe galaw ai. Dai nang gaw myihtoi gaw, anhte hpung masha yawng mung, mai byin ai sha, langai hte langai hpe shadaw shangang ai, shadum shaphrang ai, langai hte langai shangwi shapyaw hkrat ai, dai bungli ni hpe tsun ai. Bai na, ndai gaw, myihtoi ngu na, mi a kabu gara shi ai, Ehpesu, anhte 4 de bai sa shaloi gaw, mi a, dai gaw matut na tsun na ma ai hta. Myihtoi ngu sai, nkau mi hpe kabu gara shiga hkaw hkawng ai ni, nkau mi hpe hpung up hte hpung shara. Kabu gara shiga hkaw tsun ai hpung up hpung shara. Dai chyawm gaw, anhte alang ni kaga, nau shanut na lam n nga, kabu gara shiga hkaw hkawng ai mung gaw, Karai Kasang a kabu gara shiga, Karai Kasang hkye hkrang la ai lam hpe, n-gun n-gau hku na, ta dut sak hkrung lam hku na, tinang chye ai, madi shadaw ai lam hku na, dai hpe tsun ai, ngu ai hpe mu lu ai. Ndai hpung up hpung shara, ndai hpe ma, ndai kaga n shanut ai. Dai rai majaw, ndai nawku hpung ngu ai hpe anhte yu ai shaloi gaw, Karai Kasang ndai shi a hkum hpe shagrin jat wa na matu, dai hpe shi yaw shadawng shada ai re ai majaw gaw, ndai daw kaji 14 gaw, shing rai anhte ma chyangai naw n rai nga na hte, masha a n hkru n hkra ai, mawda ai, hkalem hkalau ai hpaji hte maren, nbung ngu ai sharin shaga ai lam shagu gadau gadap ai hte, nhting nhtang n hkrum ai sha, lama wa, nawku hpung a lam hpe nang atsawm sha n chye na nga jang gaw, ndai gaw shi tsun ai. Masha a n hkru n hkra ai, mawda ai, hkalem hkalau ai hpaji hte maren, ya, ayan tsun ai, Karai Kasang a mungga gaw tsun ai, sara masu law law mung pru wa na, Anti-Hkristu ngu ai, rai hkrit ra ai, Yesu galaw ai lamik kumla ni du hkra, nang hpe sa madun nna, hkalem mat wa. Dai de n du na matu, dai gaw gadau gadap ngu gaw, dai hku na ai de, dai ni gaw yawng nang mat wa mayu ai, myit kap wa. Nawku hpung hpe gaw n-gun n lu ai, tawn kau da. Oh, dai hte du ma ma, langai, ningkam langai gaw wa du. Dai mung bai n rai, kaga langai bai pru wa sa, na lu dai da gaw, dai hte bai, kadau hpe zim zim sha n rai ma. Makam masham na zim zim n rai ma, kadau kadap n rai ma. Nawku hpung a lam hpe anhte n chye nga jang gaw, ma chyangai zawn, masha ni a hkalem hkalau ai masu magaw, dai zawn re ni gaw nang kadau kadap nang rai taw nga na. Nawku hpung a lam hpe nang chye ai nga jang she, hkam sharang ai, myit galu ai hte, nawku hpung gaw matut na shang la lu. Karai Kasang langai, makam langai, hkalup langai, wenyi langai re ai majaw gaw, ndai nawku hpung mung, Karai Kasang shi a yaw shadawng shada lam, shi a hkum hpe shagrin lani hte lani jat wa na matu de da ai re ai majaw gaw, anhte n chye na timung, lani mi hta rawt jat wa na. Moi anhte hkalup hpung magau, labau ni hpe anhte Myen mung hkalup labau hpe yu ai shaloi, hta u naw, 6 ning sasana sara ni sa jang she, 11 hkalup hkam. Gade myit daw hpa. Dai shaloi, up hkang ai ni, hkawhkam ni, Myen hkawhkam ni, Hkristan ngu gaw, hpa. Rai timung, Karai Kasang a yaw shadawng shada lam nga ai hte maren, nawku hpung ngu ai, Dai kaw na hpang wa ai hta ya dai ni gade jat wa. Kaga, kadau kada, ya mi yet tsun ai hku na kaga, amyu myu, nshe shang amyu myu nga ai ni gaw grai law ai. Rai timung, dai ni gaw, ya mung, gara gaw grak dagra shanhte gaw n nga. Rai timung, atsawm sha myit galu ai, n chye na tim ndai gaw, Karai Kasang a nawku hpung re ngu ai, dai hku na sa taw nga ai a maram e, lani hte lani galu kaba wa ai ngu ai hpe, ndai gaw mu lu ai. Dai rai majaw, daw kaji 15, 16 kaw yu ai shaloi, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai. Shi kaw nna dai hkum ting gaw hkrit hkraw lami ni yawng lanawn ya ai a marang e, matut manoi htup nna shachyaw nga let, daw shan ni langai hte langai shachyen lu ai hte maren, tsawra ai hta de shatup hkra, tinang kung kaba wa ai lam dai hkumhkrang gaw shabyin wu ai. Tinang kung kaba wa ai lam. Ndai gaw, Karai Kasang a yaw shatawng shada ai nawku hpung ngu ai gaw, Karai Kasang a yaw shatawng shada gaw lani hte lani jat wa na matu. Bai na, ndai nawku hpung hpe mung Karai Kasang gaw yaw shada lam nga. Dai yaw shada lam nambat langai gaw, makam hta anhte myit hkrum na matu, 1 Korinhtu daw kaba 1 daw kaji 10 gaw anhte gaw hti yu shi, makam masham hta myit hkrum na matu, myit wenyi hta myit hkrum na matu, dai gaw ngwipyaw ai makyit sumri, dai hte she mai. Karai Kasang yaw shada gaw galu kaba na matu. Rai timung, ngwipyaw ai makyit hpe nang n lang na jang, nang mahtang she shinggan de du ma. Nawku hpung gaw, dai hku sha, naw makyit nga ai ni hte kaba wa na sha rai. Dai hpe, dai de du na matu, Karai Kasang yaw shada lam. Nambat lahkawng hku na gaw, Madu Yesu Hkristu hpe grau na chye chyang kung kyang wa na matu, Karai Kasang yaw shada lam. Hpung masha langai, Madu Yesu Hkristu hpe grau na chye wa na matu, dai hpe yaw shada ai. Bai na, wenyi makam masham lam hta kung hpan wa na matu. Bai na, masan maseng mungga ngu, Karai Kasang a mungga ajet hpe chye myit mang chye sha wa na matu. Dai hte maren, tinang asak hkrung lam hta Karai Kasang a mai kaja hpe tatut sakse hkam, dai garan hkachyan ai, dai de du wa na matu. Dai rai majaw, hpang jahtum, daw kaji 16 gaw, shi tsun ai gaw, Karai Kasang a atsam, Karai Kasang kaw na n-gun atsam, shi kaw na dai hkum ting gaw hkrit hkraw lami ni yawng lanawn ya ai a marang e, shi kaw na, Madu Yesu Hkristu kaw na, Karai Kasang kaw na yawng hpe lanawn ya, kaba wa na matu, Karai Kasang nan lanawn ya. Dai rai majaw, lang lang gaw, anhte mahtang she, anhte byin yu ai lam ni, anhte myit hpe nau shadang mat jang she, Karai Kasang lanawn ya hpe mung lang lang gaw, n chye na, grau lanawn ya magang, grau n pyaw wa magang, dai de du wa ai nga jang gaw, nawku hpung ngu ai lachyum anhte hta n mu wa. Dai rai majaw, ndai nawku hpung ngu ai gaw, ndai kasa Pawlu dai ni, Ehpesu hpung masha ni hpe tsun ai hte maren, nawku hpung ngu ai gaw, anhte, daw kaji 1 kaw na 6 hpe anhte yu ai shaloi gaw, nawku hpung ngu ai gaw, shagrit shanem ai hte, ging dan ai hte hkawm na matu. Nambat lahkawng gaw, nawku hpung kata gaw shaman chyeju langai hte langai n bung ai, amyu myu lu ai ni re. Nambat masum hku na gaw, daw kaji 12 kaw na 16 lu yu ai shaloi gaw, dai Hkristu a hkum shagrin jat wa na matu, Karai Kasang kaw na nan lanawn ya law, atsam jaw taw nga. Dai rai majaw, nawku hpung ngu ai, anhte myit ai hku n re, anhte hpe jaw da ai, anhte hpe jai lang ai, anhte hpe jaw da ai shaman chyeju ngu ai gaw, grau na shagrit shanem na matu she re ngu ai hpe, anhte chye na nga jang gaw, nawku hpung hta, Karai Kasang hpawng sharawng ai nawku hpung tai wa na, lani hte lani jat wa na re ngu ai hpe, anhte myit dum rai na matut na, nawku hpung ngu ai hta, anhte matut na Karai Kasang awng shangun hku na, shanglawm let, anhte lam magup hta rawt jat.